أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد كل الحمد لرب العالمين وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على سيد الكونين والثقلين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, бир жумабыз гетди Рамадан айны. Биз эсгердик нечик борчлугъу, сыйлылыгъы, саваплары. Рамадан ай янгыз ораза булан битип къалмайдыр. Рамадан ай ашдан, сувдан сакълыкъ гёрюп, янгыз бу сыйлылыкъ булан, бу бир-эки савап булан битип къалмайдыр. Рамадан айны Аллагьу Таала олай сыйлылыкъ берген, олай гёзеллик, олай асил этип айланы арасында сайлагъан. Къуран каламында Аллагь эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Бу ай, Рамадан ай, олай сыйлы айдыр, оьзюню ичинде Къуран тюшген. Къуран инг сыйлы каламланы инг де сыйлысыдыр. Кёкден тюшген китапланы инг де сыйлы китабыдыр. Ай, Аллагьу Тааланы инг сыйлы калимасыдыр. Оьзю Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа тюшюрген, ай, савлай бусурман муъмин умматгъа. Бу ол сыйлы китап борч этип салынгъан сыйлы ай тюшдю деп айта Аллагь. Алимлер эсгереген заманда китапларда бу гьакъда муфассирлер, маъна берегенлер, Таврат болсун, Инжил болсун, башгъа тюрлю сагьифалар болсун, Забур болсун, гьар бир тюрлю пайхаммаргъа тюшюрген Аллагьны каламлары кёбюсю деп айта, Рамадан ай тюшдю. Кёбюсюн Аллагьу Таала шу айгъа къаршы этип салды деп айта. Ондан къайры, бары да калимасы Аллагьу Тааланы бир гезик булан, جملة واحدة, бир керен тюшюп къалды деп айта. Шу бары да калимасы бир пайхаммаргъа бир керен тюшюп битди савлай. Амма Къуран, نزل القرآن جملة واحدة في شهر رمضان. Къуран тюшеген заманда Рамадан ай тюшдю деп айта, уьстдеги кёкге, ай, дюньяны кёгюне, إلى سماء الدنيا деп айта. Байтул Маъмур деп айтагъан дюньяны кёгюнде уллу уьй бардыр, Аллагьу Тааланы уьюю, Каъба йимик. Оьзюню айланасына малайиклер шонда айланып таваф этеген сыйлы ердир. Шо ерге тюшюре Къуранны савлай. إنا أنزلناه في ليلة مباركة деп айта Духан сурада. Бугъар къаршы, шогъар къыйышывлу гелеген башгъа аят бар: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Аллагь айта, сыйлы Къуранны биз сыйлы гече тюшюрдюк дей биринчи аятда. Бу аятында айта, Къадир гече тюшюрдюк дей. Сыйлы гече недир? Къадир гече. Къадир гече къачандыр? Рамадан айда. Ай, Аллагьу Таала сыйлы китабын сыйлы умметине, сыйлы пайхаммарына, сыйлы айына, сыйлы гечесинде тюшюрдю деп айта алимлер. نزل القرآن منجما. Къуран тюшеген заманда гесек-гесек, гесек-гесек болуп тюшдю деп айта. Бир агьвалат бола, Къуран бир аят тюше. Башгъа агьвалат бола, башгъа аят тюше. Гюнагьны гьакъындан тюше, рагьмуну гьакъындан, борчлукъну гьакъындан, гьар бир тюрлю агькамлар, бир тува агьвалат тюше болгъан Къуран. Асгьабалагъа сорав тувса, сразу ою болгъан асгьабаланы, гьали аят тюшме тарыкъ. Аллагьдан неге англатагъан, баянлыкъ этеген бу ишлерин, ислам динни деп айтып. القرآن لم ينزل جملة واحدة. Бир керен Къуран тюшюп, булай китап гьали бар кюйюнде, магь сагъа, пайхаммар, деп берип къоймагъан Аллагьу Таала Къуран. Олай савлай Къуран тюшмеген. منزل, Къуран тюшген على قلب نبينا, пайхаммарны юрегине. Шу аслу мурат, шуну билме тарыкъбыз барыбыз да. Къуран просто так китапда, язывда тюгюл, пайхаммарны аввал башлап юрегине тюше Къуран. Гьали охужакъман башгъа гьадисни. Шо Къуран юрекден чыкъды. Пайхаммар гьадисинде айта, инг де аслу саны адамны юрек. Юрек токътаса, адам да токътай чы. Шону йимик юрек бузулса, нас болса, сав къаркъара бузула, таза болса, таза бола. Амма инг де сыйлы юрек кимникидир? Мугьаммад пайхаммарныки, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу тюшегенде де Къуран بألفاظه, оьзюню сёзлери булан, ومعانيه, маъналары булан, وكل ما يتعلق به, ва шону булан бары да байлавлу зат шунда тюше, шундан уже тилге чыгъып халкъгъа айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар Биз билебиз барыбыз да, дюньядан арек адам болгъан. Ареклиги себеби недир? Даим адамланы къоюп барып, في غار حراء деп айта, Хира деп айтагъан анакъ, къумукъча, пещерагъа барып, уединяться эте болгъан. Ай, арек болуп халкъдан Аллагьу Таалагъа багъа болгъан. Даим Аллагьны эсгерип ибадат эте болгъан. 40 йыл болгъанчагъа. Бек интересный момент. أنزل عليه، عليه الصلاة والسلام، القرآن وهو صلى الله عليه وسلم ابن 40 سنة. 40 йыл бола пайхаммаргъа. Къуран тюше пайхаммаргъа Макка шагьар. Рамазан ай, Лайлатул Къадр гече. Жабраил алайгьиссалам геле шо анакъгъа. Пайхаммар ибадат булан машгъул, ибадатны уьстюнде. Хира анакъгъа гелди деп айта Жабраил алайгьиссалам. فقال: اقرأ. Пайхаммаргъа бурулуп: «Гьей Мугьаммад, оху», — деп айтды дей. Гьали Къуранны алып гелген. Пайхаммар билмей. «اقرأ, оху, гьей Мугьаммад», — деп айтды дей. Пайхаммар жавап: «فقلت, мен айтдым дей, ما أنا بقارئ, мен болмайман охуп», — деп айтдым дей. Къысды дей. Йиберди дей. Жабраил алайгьиссалам пайхаммарны къысып йиберди дей. Бир башгъа гьал гелди мени къаркъарама. Жагьд, бир интересный, бир къаркъарам башгъачалай болуп гетди деп айта. «اقرأ يا محمد, оху, Мугьаммад», — деп айтды дей. «ما أنا بقارئ, мен болмайман охуп, гьей Жибрил», — деп айтдым дей. Дагъы да къысып, дагъы да йиберди. Уьчюнчю гезикде айтды дей: «Гьей Мугьаммад, оху», — деп айтып. Дагъы да жаваплашдым, болмайман деп айтып. Мунда аслу мурат бу ерде пайхаммар язып да, охуп да болмай болгъан. Шо охуп да, язып да болмайгъан адам инг де сыйлы болуп, куллу махлукъатны динге де, яшавгъа да, тарбиягъа да, бар затгъа да уьйретген. Аллагьу Таала гёрсетме сюе: муна мен Мугьаммадны етим этдим, ата-анасын алдым, гиччи яш кюйюнде атасын гёрмей оьлдю, бары да поддержкасын тайдырдым Мугьаммадны. Тангласын учун бир поддержкасы бар, бир аркъасы бар Мугьаммадны, о да Аллагь. Шо Аллагь гюч берип, ругь берип, алимлер китапда, муфассирлер айтагъанда, абтар деп айтагъан сёзню маънасын чече туруп, капирлер мысгъыллай болгъан: «Мугьаммад етим, язып да, охуп да болмайгъан Мугьаммад чы бу. Абдуллагьны етими чи бу», — деп айтып мысгъыллай болгъан Мугьаммадны. Шо заман Аллагьу Таала Къуранда аят тюшюрген: «Гьей Мугьаммад, сен абтар, сен олай тюгюл сени ишинг. Мен сени къызынгдан наслу йиберермен. Адамны уланлары чы байлыгъы. Уланлар, сени артынгда улан къалмаса да, мен сени къызынгдан йиберермен наслу, динни токътатмасман», — деп айтып, шолай гюч, ругь берген. Шо етим Мугьаммадгъа Къуран гелген. Шонча сыйлы Мугьаммадгъа Къуран гелди деп айта. «Охуп болмайман, охуп», — деп жаваплаша. Шо заман къысып йибергенде: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Сен оху Аллагьны гючю аты булан. Беш аят тюшдю деп айта муна шу маъна булан. Шо гьал булан, къардашларым, шу ерде бир ажайып маъналы ерлери бар. 40 سنة, 40 йыл бола пайхаммаргъа. Уллулардан эшитип билемен. 40 йыл болгъанда адамны гьакъылы токъташа деп айтып. Муна тарихге гёз бакъдырсакъ, пайхаммаргъа 40 йыл болмай туруп Къуран тюшмеди. Пайхаммарлыкъ 40 йыл болагъанда гелди пайхаммаргъа. Бу маъна тюгюл, 40 йыл болгъанча адам гьажир-бужур деген зат тюгюл. 40 йыл болгъанча адам развивается, уьйрене, биле бар зат. 40 йыл болгъанда токъташа, гьикмат геле, мудрость геле адамны къаркъарасына. Пайхаммаргъа тувмадан этип болады чы Къуранны. Аллагь гёрсетме сюе: муна, тарбиялагъыз оьзюгюзню, 40 йыл, 40 йылдан сонг уже ахыратына полностью берилмек мурат деп айтып маъна бериле. Рамазан ай, 40 йыл болагъан аввал, Рамазан ай, Макка шагьар, Хира, бу бары да байлавлу болгъан затлар, бары да сыйлы. Макка шагьар сыйлы болду, Къуран себеп болуп, пайхаммар тувуп. Муна шу кёпдей Аллагьу Таала бизин умметге Къуран тюшюрюп де сыйлылыкъ этди, сыйлылыкъ берди. فمكث بمكة 13 سنة. Макка шагьарда 13 йыл Къуран тюшдю. وبالمدينة 10 سنة أو سنين. Мадинада 10 йыл Къуран тюше. Общем, Къуран тюшдю 23 йылны узагъына, متفرقا. Шу кёпдей бёлюк, бёлюк, бёлюк Къуран тюше. Шо гьал булан арадан Расулуллагь динни яя. 23 йыл, 63 йыл пайхаммар яшай, 23 йыл, бир-эки йыллар инг де сыйлы Къуран тюшюп, инг де сыйлы дин яйыла. المنقول إلينا بالتواتر أو الإسناد أو السلسلة. الله، جبريل، محمد وأصحاب. Бу ерде цепочка геле гьали. Бизге нечик Къуран етишген? Манкъул деп айта. таватур. Тилден тилге, из уст в уста, авуздан авузгъа Къуран гетди деп айта. Гьали бу икъра деп тюшдю чю. Тюшген сонг пайхаммар бара. Пайхаммар барып Хадижатгъа хабарлай, асгьабалар ала, биревден биревге етдире туруп, шолайлыкъ булан не деп айта, Къуран ете. Биринчи аяты икъра болду. Биринчи аятда Аллагь оху деген аят тюшюрдю. Бу ерде де бар гьикмат. Биринчи аятында оху, гьей Мугьаммад, оху. Бизге уьлгю, бизге бу указ. Охугъуз, грамотный болугъуз, англавлу болугъуз, билигиз деген бизге указ, къардашларым. Ахырынчы аяты болду Къуранны: «Ал-явма акмалту лакум динакум», — деп айтып. Бу бир риваят. Башгъа риваятында айта: «Фаттакъу явман туржауна фигьи илаллагь». Сиз къоркъугъуз Аллагьгъа къайтажакъ гюнден деген аят. Алимлени арасында ихтилаф гетди бу ерде. Башгъа алимлер айта, ахырынчы аяты рибаны гьакъындан болду, процентлени гьакъындан. Уьч тюрлю риваят. Дагъы да башгъа риваятлар да бар, ихтилаф. Биринчиси, мен шо гюн сизин динигизни мекенлетдим, камил этдим, дей. Экинчи, ахырынчы Къуран аят, къоркъугъуз Аллагьгъа къайтажакъ гюнден, дей. Уьчюнчю Къуран аят, сакълыкъ гёрюгюз дюньяны питнесинден де ва рибадан да, процентлерден де деп айтып, шулай алимлер токъташдыра. Гьали гелебиз Къуранны таватуруна. تلقى الصحابة الكرام من فم رسول الله عليه الصلاة والسلام فأعادوه أمامه حتى أقرهم عليه. Пайхаммаргъа геле вагью. Пайхаммаргъа вагью гелгенде терлей болгъан, исси бола болгъан, бир башгъа гьал геле болгъан, шолай ругь геле болгъан пайхаммаргъа. Ай, Жабраил алайгьиссалам, бу ерде силсила геле, цепочка. Аллагь Жабраилге билдире, Жабраил пайхаммаргъа гелип айта. Гьали пайхаммар алды Къуран аятны, мунда Къуран. Гьали юрекден чыгъа тура Къуран асгьабалагъа. Олтура асгьабалар. Пайхаммар охуй. Мисал учун, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Аллагь булай айта, айта, айта деп айтып, бир затны охуду. Асгьабалар не эте? «فأعادوه أمامه». Алдында олтуруп, пайхаммаргъа къайтып, шону охуй болгъан. Гьатта охуй болгъан, «أقرهم عليه», пайхаммар токъташдыргъанча. Гьа, муна гьали сен тюз айтдынг, тюз охудунг. Шо маънада деп айтып, пайхаммар токъташдыра болгъан. Гьали асгьабалар не эте? نقل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن إلى من بعدهم بالطريقة نفسها وهكذا حتى وصل إلينا. Асгьабалар пайхаммардан алды Къуран аятланы, чыгъып башгъалагъа айта болгъан. Точь-в-точь, бир затын да алышдырмай, шо авуздан авузгъа бизге ерли, бугюнге ерли етди Къуран, къардашлар. Шо кёп дей, бугюнден, эндиден сонг да бизин борчубуз шу бизге гелген кюйде уьйретип, ахырына ерли етдирмеге. Зайд ибну Сабит деп айтагъан пайхаммарны бир сюйкюмлю асгьабасы болгъан. Бу айта: «كنت أكتب الوحي عند رسول الله عليه الصلاة والسلام». Вагью гелди пайхаммаргъа. Ай, вагью, Жабраил малайик гелди пайхаммаргъа. Гелген заманда тынглап, мен язадым шону деп айта Къуран аятны. Язадым пайхаммарны алдында, «وهو يملي علي». Пайхаммар магъа айтады: «Аллагь булай айтды». Шу и тюгюл, ы, обязательно точь-в-точь мен язадым. «فإذا فرغت», эгер дим мен ашып гетип къойсам бир ерде, охучу къайтып, «اقرأ», оху деп айтып айта дей магъа пайхаммар. «فأقرأه», мен охуйдум. «فإن كان فيه سقط أقامه», эгер дим бир ошибка, хата этдим, исправить этеди деп айта шу ошибканы. «ثم أخرج», сонг чыгъадым халкъгъа, уже асгьабалагъа язгъан затымны охуйдум. Муна шу кёп дей, шу кёп дей деп айтып, шу гьал булан муна Къуран, калима, аят, бир аят, бир сёз, бир асгьаба унутса, башгъасына барып сорай болгъан резко. Шу не затдыр? Палан, шулайлыкъ булан токъташгъан Аллагьу Тааланы калимасы. Бу бир. Гьали гиришебиз китапны оьзюне. Китап жыйылмакълыгъы нечик себеп болгъан? Гьали биз охуп гетдик, язады деп асгьабалар деп айтып. Язады, о заман гьали йимик кагъызлар да ёкъ, шакъылар да ёкъ, тиражлар, уллу аппаратлар ёкъ. Сюек болсун, башгъа тюрлю терекден бир зат этип болсун, агъач болсун, яза болгъан тезлик булан. Уьйренип болагъанлары уьйрене, тез яза болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйренмекни, язмакъны буюргъан, общем, уллу китап къурулмаса да. Гьалиги бар Къуран пайхаммарны вакътисинде китап кюйде болмагъан. Болмагъан бу. Пайхаммардан сонг, ай, пайхаммарны вакътисинде, бу ерде бир дагъы бир гьикмат тува, сорав. Неге пайхаммарны вакътисинде этилинмеген затны биз неге этебиз? Пайхаммарны вакътисинде Къуран болмагъан. Яхшы затны этмеге тарыкъбыз. Асгьабалар ойлашгъан. Гьали не этебиз? Асгьабалар къарай, Абубакргъа геле вилаят. Абубакр халифа болгъан. Шо заман бир агьвалат тувуп, дав болуп, асгьабалар оьлген, гьафизлер, гьуффаз. Олар бары да болгъан гьуффазлар. Къуранны гёнгюнден билеген асгьабалар къырылып къалгъан, кёбюсю. Омар асгьабаны оюна, эсине гелген: «Вагь, гьали бу ерде булай болду буса, бу къырыла турса асгьабалар, гьафизлер, биз Къурансыз къалабыз, унутабыз Къуранны. Нетме себеп, нетме тарыкъбыз, гьали бу ерде Къуранны язма тарыкъбыз». Омар асгьабаны совети булан, гьакъыл ою булан Абубакргъа айта: «Я Абубакр, давай, гьали къуруп тизип башлайбыз. Пайхаммар этмеди чи, биз этме тарыкъбыз. Къуранны а то тас этебиз биз, динни тас этебиз». Шолайлыкъ булан жыйылышып, Абдурагьман ибну Авф, башгъалары, Абубакрны вакътисинде язылышы башланды Къуранны. Мен айтып гетген кюйде, таватур, биревден биревге барып сорай туруп, кимде не Къуран аят бар, шолай алып жыя Къуранны. Ахырынчы Усман асгьабаны вакътисинде Къуран бите. Нечикдир гьали конституция, жыйылып министрлер гьар бир тюрлю этиле чи. Аллагьны калимасын бары да асгьабалар, эренлер жыйылып, яза туруп, йыллар булан Усман асгьабаны вакътисинде битди деп айта язылышы. Усман асгьабаны вакътисинде бите язылыш, экземплярлар этилине гьали, бу Къуран экземплярлар этип, Мадина шагьар. Мадина шагьардан Маккагъа йибере бирини. Бу ерде бир опять интересный момент. أرسل عثمان رضي الله عنه مصحفا من المصاحف السابقة إلى كل مصر من أمصار المسلمين مع قارئ متقن يقرأ الناس. Къуранны да тапшыра, ма деп айтып, алып барасан Макка шагьаргъа. Инамлы адамны да йибере. Алып барып берип ташлап къоймай Къуранны, ма. Оьзюгюз уьйренигиз, сюйген кюйде англагъыз. Ёкъ, алимни де йибере, шо гьафизни йибере, бар, сен оху, гёрсет, нечик, къайсы ерден авуз, не гьарп чыкъма тарыкъ, нечик чыкъма тарыкъ, нечик айтма тарыкъ. Муткъин, шо кюйде йибере Макка шагьаргъа бир Къуран, Йеменге экинчисин, Бахрейнге уьчюнчю, Басра шагьаргъа дёрт, Куфагъа беш, Шамгъа да алты. Ай, в общем, бу ерде етти экземпляр тувду. Мадина булан санаса. Шу экземплярлар булан биревден биревге, язылышдан язылышгъа яза-яза туруп, уьйрене туруп, шулай кёп этди алимлерин, гьафизлерин, ислам динни, Къуранын илмусун. Муна шу бизин байлыгъыбыз. Шулай тюшген Къуран, шу ай тюшген Къуран, шу къайдасы булан. О саялы бу бизге билмеге борч важный затлар. Неге? Бизин Аллагьны, Есибизни калимасын билме тарыкъбыз. Биринчи аят деп айтды Икъра, ахырынчысы бир-эки хилафлар бар. Дагъы да сорав тувуп бола бу ерде, багь, биринчи Алгьамдан башлана чы деп айтып. Алгьамдан башлана, ахырынчы Къул аузу бираббин насдан бите деген сорав тувса, бу асгьабаланы иши. Булар тийишли гёрюп, шулай тизген, тикген. Шулай, шугъар жавап. Аллагь насип этсин бу сыйлы калимабызны, Аллагьу Тааланы калимасын танглама, англама, я архамар рахимин, ва ону булан амал этме насип болсун барыбызгъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали агьамиятлы белгилев деп айтайым. Ифтар. Гетген йылда да этдик эки керен. Бирисин Алигебав, бирисин общий халкъ этди. Гьали бу йыл этилежек биринчи ифтар бирисигюн, 2-нчи число къаттыгюн. Казабовлар, Абидин ва шо семьясы шоланы, оьзлер Аллагь учун мен этежек эдим шону, биревден бир зат да зат этмей деп айтып токъташгъан. Экисин де бирисигюн Аллагь учун Казабовлар этежек, межитге гелгенни тилейбиз. Гелигиз, гёзлейбиз, къаравуллайбыз. Ифтар садагъа ва бир-эки насигьат, ваъза. Аллагь буюрса, ахшам намазгъа ювукъ бола туруп. Ва экинчи ифтар да 9-унда болажакъ. Дальше гелеген жумада айтарбыз. Юртну ифтары, ай, халкъ къол ялгъап кёмек этме сюебиз дейгенлер бар эди. Шо болажакъ бизге, иншааллагь, 9-унда, бирев къаттыгюн. Гьали биринчиси бу къаттыгюн, вёрегиз, унутмагъыз, бирисигюн, иншааллагь.